Хаза маьждигаш ду вай. ХӀо дуьнен чохь цхьана меттехь дуй те оццул хаза маьждигаш аьлла, цхьа бӀаьрг сецбоккхуш, стаг сецвоккхуш хаза маьждигаш ду-кх вай, АллахӀ Дала беркате дойла вайна уьш. АллахӀ Дала дузийла и маьждигаш. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла маьждигаш деш болчарна а. И маьждига цуьнан лерам бу, цуьнан хьурмат ду, хӀунда аьлча АллахӀ Делан хӀусамаш уьш йолу дела. И чу ваьллачу хенахь ши ракаӀат суннат ламаз дан дезаш ду. Маьждиг хьурмат, ши ракаӀат суннат ламаз дан дезаш ду, и чу ваьллачу хенахь. Амма вайн тахана го маьждиге хьовса боху олий, шортта йижарий чу боху, цхьаммо суннат ламаз ца до. Вежарий чу боху, суннат ламаз ца деш арабовлуш. Иза мегаш дац. Маьждиге вогӀуш валахь, ламаз эцалахьний, хаза хьайна тӀе доза духар дохалахьний, тӀаккха маьждиг чу ваханчохь ши ракаӀат суннат ламаз дойлахь, йоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла бен яц. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь боху, къематде хилар билгало ю хьуна, тӀаьхьара замангахь нах маьждиг чу гӀур бу хьуна, оцу чохь маьждиг хьурмат ламаз ца деш ара а бевлла дӀагӀур бу хьуна аьлла. Аллаху акбар, бусалба вежарий, вай само езаш бу.